Avropa Şurasınıñ Parlament Assambleyası Ukrainanıñ tasil aqqında qanunnı boyunca munaqaşalarnı keçirdi. Bulğaristan temsilcileri qanunğa qol tuttı, Macaristan alâ daa qarşıdır. Vesiqanı milliy azlıqlar aqlarınıñ bozuluvı olaraq tanıy. Ukrain eyeti degeni kibi, qanun maqsadı, milliy azlıqlarnı sıñırlamayıp, olarğa vatanda oqumaq ve çalışmaq imkâniyetini bermekten ibarettir. Macar talebeleriniñ 60 faizi ukrain tili imtianını berip olamadı, amma aynı vaqıtta esap ve diger fenlerni berdi, faqat universitetlerge kirip olamadılar. Regional tillerniñ qoruvı boyunca beyannamede eki ğaye bar, tuvğan tilinde oqup, aynı vaqıtta devlet tilini ögrenmege. İlerideki subetlerge azırmız, Venetsian komissiyasına qanunnı yolladıq. Deñişüvler faydasızdır, Venetsian komissiyasınıñ neticelerini beklemek kerek.